Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei dôk huĭ hyưt, dôk čŏk hia, dôk hnĭng ênguôt kyua ya ngă. Drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê kơ knŭk kna Yuăn klin kăm khă ngă jhat ƀai mă krư̆ đăl snăn drei ƀuh. Ti anôk snăn diih kâo drei thâo leh. Msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, snăn gơ̆ đăo kơ Aê Diê, gơ̆ jing khua sang yang, kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin kăm khă ngă jhat ƀai mă krư̆ đăl. Snăn mă gơ̆ hruê 8 mlan 4 thŭn 2023. Hruê anei mă krư̆ đăl leh msĕ snăn. Anăn jing mnuih tal sa, drei ƀuh sa klei ênguôt. Bi mnuih tal dua ti anôk snăn drei ƀuh anei jing Nai Êblang, ƀuôn Pưng B, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ñu mă hruê 18 mlan 5 thŭn 2023. Msĕ snăn. Ăt klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê mơh. Msĕ snăn. Snăn knŭk kna Yuăn klin lač, tơdah ih đăo Aê Diê, si ngă ñu lač, ñu lač jing đăo kơ FULRO. Msĕ snăn. Snăn klei anăn ñu čiăng ngă jhat, ñu čiăng krư̆ đăl, ñu čiăng ngă jhat ƀai, kăm khă drei đăo Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ñu lač hlăm hdră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, amâo ăl čôñ, amâo kăm khă sa čô mnuih, amâodah lu mnuih, amâodah kluôm sa boh lăn čar. Msĕ snăn, ñu tŭ ư, ñu kdưh kđiêng kĭ hŏng hiệp ước quốc tế năm msĕ si 1982, klei đăo êngiê ti ala čar rŏng lăn Việt Nam msĕ snăn. Ƀiădah amâo djŏ ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, anăn jing mrô sa, ñu kăm khă anak Dega čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Bi mrô dua si ngă, snăn diih kâo drei thâo. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar dap kngư Việt Nam, snăn dơ̆ng mơ̆ng jih ti ala čar Việt Nam. Amâo lŏ dưi dôk, amâo lŏ dưi dơ̆ng. Msĕ snăn, đa đa Êđê, đa đa Mnông, đa đa Mnhar, đa đa truh kơ ayŏng amai adei Yuăn. Msĕ si hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Msĕ snăn. Snăn, hruê anei drei ƀuh si ngă knŭk kna Yuăn klin. Ñu pia, msĕ si, si ngă, ñu hriê, ñu hriê tlĕ hriê mă. Msĕ si xuyên quốc gia, bắt cóc xuyên quốc gia, hlei pô diih kâo drei thâo leh. Trương Duy Nhất, leh anăn Thái Văn Đường, hruê 13 mlan 4 thŭn 2023. Snăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu bất chấp tất cả luật pháp quốc tế. Mnuih anei, mnuih jưh kđap ti ala čar Thái Lan, dơ̆ng nao ala čar Amêrik leh. Msĕ snăn, ƀiădah ñu tlĕ hriê mă leh. Ñu lač gơ̆ xâm nhập bất hợp pháp lãnh thổ Việt Nam, msĕ si kơ Thái Văn Đường gơ̆ msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă, diih kâo drei thâo. Snăn ñu amâo mâo mgao kơ Amêrik ôh, leh hŏng Liên Hiệp Quốc ôh, ñu dôk ti gŭ klei dưi, msĕ si Amêrik, leh anăn hŏng Liên Hiệp Quốc, brei drei dlăng. Jih jang klei anăn drei thâo, kơ hruê anei, kơ Ukraine, kơ msĕ si plah wah Nga hŏng Ukraine, leh Amêrik tlâo tĭng. Msĕ snăn. Snăn, jih jang klei anăn si ngă, mrô sa, si ngă, mâo 13 tổ chức iêu mthưr kơ knŭk kna Yuăn klin brei ba wĭt, msĕ si mnuih ñu krư̆ kyua kơ klei đăo. Mrô sa. Mrô dua, brei ñu ba wĭt, msĕ si ñu mă mnuih dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Anăn drei thâo Thái Văn Đường hŏng Trương Duy Nhất, dua čô anăn. Msĕ snăn. Snăn anăn sa tổ chức. Bi tổ chức tal dua, amâo mâo mdê ôh, ăt msĕ snăn mơh, truh kơ 22 tổ chức. Iêu mthưr knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ba wĭt mnuih msĕ si krư̆ kđăl kyua kơ klei đăo, hlei pô anăn jing Y Krêč Ƀuôn Yă. Leh anăn Nai Blang, leh lu mnuih mkăn đa đa, msĕ snăn. Msĕ snăn jih jang klei anăn si ngă, anăn jing mrô sa, bi mrô dua tổ chức 22 tổ chức anei, ăt msĕ mơh. Iêu mthưr knŭk kna Yuăn klin Hà Nội, brei ñu ba wĭt, msĕ si Trương Duy Nhất hŏng Thái Văn Đường, ñu bắt cóc xuyên quốc gia ti ala čar Thái Lan msĕ snăn. Anăn jing tal dua. Bi tal tlâo anei jing mnuih prŏng dgăt dgĭn khổng lồ ñu pia hlei pô. Anăn jing truh kơ 35 tổ chức jih jang bi mguôp jing sa. Snăn iêu mthưr kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hruê anei ti Hà Nội ñu nao leh. Msĕ snăn hlei pô, anăn jing Antony Blinken, Bộ Ngoại giao Việt Nam. Leh anăn đại sứ lưu động Amêrik hlei pô, anăn jing Sam Brao Pat. Plĕ hră iêu mthưr knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei ba wĭt msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, leh anăn Nay Y Blang, leh lu mnuih mkăn đa đa kyua klei đăo kơ Aê Diê, Y Wô Niê, Y Pum Ƀuôn Yă, jih jang drei ƀuh msĕ snăn, arăng amâo kdŭn ôh kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Leh anăn ăt ñu lŏ ƀâo wañ truh kơ Thái Văn Đường hŏng Trương Duy Nhất mơh. Msĕ snăn hlei pô, Antony Blinken leh Sam Brao Pat amâo mâo tŭ ư kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ôh, brei ñu ba wĭt msĕ si mnuih čư̆ kđap, mnuih kyua kơ klei đăo, čiăng klei êngiê kơ klei đăo, khuăl hjăn msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, Y Pum Ƀuôn Yă, Y Wô Niê, leh anăn lu mnuih mkăn đa đa. Snăn hruê anei, Antony Blinken hŏng Sam Brao Pat dôk ur kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, snăn jih jang phung drei kăp dlăng, ơ găp êpul. Yua ya ngă, drei thâo, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, si ngă, drei đăo kơ Aê Diê, klei kpă ênô, klei jăk siam, ƀiădah ñu lač ñu mčĭ kơ klei jhat, drei đăo kơ amiêt awa drei, drei đăo kơ khăn yang ƀuôn drei, msĕ si phung dôk hlăm dliê. Snăn klei anăn, ñu phung dôk hlăm dliê, amiêt awa drei, amĭ ama drei amâo djŏ msĕ si Aê Diê ôh. Drei đăo, drei đăo kơ Aê Diê, amâo djŏ drei đăo kơ Fulro ôh, msĕ snăn. Snăn, jih jang klei anăn, jing knŭk kna Yuăn klin bi mčĭ, bi mplĕ, bi msĕ si čiăng kơ klei jhat, čiăng kơ klei dưi krư̆ đăl drei, si ngă drei đăo kơ Fulro, leh anăn phá hoại chính sách đoàn kết, leh anăn si ngă vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự, leh vi phạm điều 331 ăt Bộ luật hình sự mơh, leh vi phạm vào điều 87 Bộ luật hình sự mơh, lu khuôn khổ khung knŭk kna Yuăn klin duah mdưm, duah mplĕč, čiăng bi mâo krư̆ đăl anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ƀiădah dŏ anei Amêrik arăng thâo, quốc tế arăng thâo, jih jang klei knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai djuê ana Đêga, dôk kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, dôk mă krư̆ đăl, dôk bi mdjiê, msĕ si drei ƀuh lu mnuih. Mục sư drei, djuê ana drei, msĕ si drei ƀuh hlei pô, anăn jing Đinh Diêm, djiê hlăm sang war. Snăn arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Sa boh knŭk kna amâo mâo tôn trọng nhân quyền ôh, vi phạm nhân quyền rất là trầm trọng. Msĕ snăn, snăn hruê anei, arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lŏ klăk wĭt luật CPC. Ti anăp anei tơdah Yuăn klin Việt Nam amâo tŭ ư, amâo mâo lŏ wĭt ôh, snăn ñu srăng nao kơ luật Magnitsky. Leh anăn, tơdah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo tŭ ôh kơ klei arăng brei ñu bi mlih, msĕ si đảng Cộng sản Việt Nam brei ñu nao đa đảng, mrô sa, čar ala Việt Nam, msĕ si ñu jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu srăng msĕ si bi mlih nao đa đảng, snăn čar ñu adôk ñu pô, Amêrik kuan kriê kiă răng mgang ñu msĕ si Nhật Bản drei ƀuh. Anăn jing mrô sa. Mrô dua, ƀiădah đảng Cộng sản ñu amâo mlih ôh, ñu dôk đảng Cộng sản ñu. Snăn čar ñu srăng mčah rai, ti dŏ ñu čiăng. Dua mta anăn arăng srăng êmuh ñu ti anăp anei, brei ñu bi mlih ti mlan 6 hŏng mlan 7 amâo lŏ kbưi ôh, kyua kơ klei jhat ƀai ñu ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ kjham. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ msĕ si amâo lŏ kdŭn, amâo lŏ mdei ôh kơ klei ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ snăn, snăn drei kăp dlăng, ơ găp ni jih pul, kyua klei jhat, kyua klei ƀai, kyua klei dôk bi rai drei. Lăn ala êa djuh anôk buh pla drei jing kơ knŭk kna Yuăn klin. Msĕ si drei ƀuh si ngă pưk sang đang kphê drei jih bha Yuăn klin leh. Leh anăn drei ngă sang, Yuăn klin mă êdeh nao čuh. Hlei lăn drei ngă, lăn Tây Nguyên, lăn cao nguyên, drei ƀuh msĕ si klă nik sĭt, sĭt hĭn ti ƀuôn Lê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, dôk čŏk, dôk ur, dôk hia. Leh anăn amai ti Krông Bông. Ƀuôn Čuôr, Krông Bông. Msĕ snăn mă êdeh kčao, mă êdeh čuk pưk sang, čuk jih ya dŏ pla. Leh anăn amai ti ƀuôn Drao, Čư̆ Nĕ, Krông Ƀŭk, Dak Lak. Leh anăn ti ƀuôn Ngoan, Êa Hô, Krông Năng, drei ƀuh sa klei ênguôt. Dŏ anei mâo sĭt. Snăn jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, hruê anei arăng lač leh. Mrô sa brei ih ba wĭt, ngă kyua kơ klei đăo. Msĕ si đăo kơ Aê Diê, ih krư̆ kđăl. Anăn jing hlei pô, drei ƀuh, Y-Krêč Ƀuôn Yă. Leh anăn Nai Blang, anăn digơ̆ jing khua sang yang, amâo mâo pô mkă bruă mkăn ôh. Đăo kơ Aê Diê, ƀiădah Yuăn mă krư̆. Leh anăn si ngă, Antony Blinken iêu mthưr kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei ba wĭt ngay tức khắc. Msĕ snăn. Leh anăn tal dua, đại sứ lưu động Amêrik hlei pô, anăn jing Sam Brapat, iêu mthưr knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei ba wĭt djuê ana drei. Msĕ snăn. Drei kăp dlăng jih jang klei anăn. Si ñu srăng wĭt lač kơ klei arăng dôk ur krao kơ knŭk kna Yuăn klin jhat ƀai hruê anei. Dôk bi rai djuê ana Đêga, dôk kăm ghă djuê ana Đêga đăo kơ Aê Diê, dôk plah mă lăn ala Đêga. Msĕ snăn. Drei dlăng ơ găp mnuih ƀuôn. Jih jang klei jhat ƀai ñu amâo srăng dưi ôh. Kyua ya ngă arăng dôk ƀuah mkra ăl ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin hruê anei msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kro. Ênuk ênang.